Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. E tema ku nos ta bai ta tratando awe ta un tema realmente ku tabata hopi puntual prome ku elekshon, durante elekshon i sigur e tema aki ta bin ta desaroyando pa un par di aña kaba i ku a kambia e mentalidat i opinion di hopi di nos aki na Aruba. Ta trata di cannabis. Ainda nos por corda cu den campaña cannabis tabata wordo promovi como un pilar economico cu nos por a desaroya. Nos mes ta testigo di a mira paisnan manera Uruguay cu a bay all out cu loke ta cannabis buscando un economia alternativo. Nos ta wak, nos ta tende di Colorado ku tabata e promé estado na Merka ku práktikamente a bai den biyones di dòlars. E último nos ta mirando Canada, kompletamente un presidente hóben i práktikamente ta legalisando marihuana na e pais di Canada. Lógikamente nos a para duru kontra dje pa hopi tempu. Nos sa ku histórikamente cannabis a wòrdu kriminalisá na Merka pa por a duna trabou na un departamento di gobièrnu ku tabata persiguí alkohòl. Una bes ku alkohòl a keda legalisá, nan no a mira otro opshon ku legalisá alkohòl, outomátikamente henter e kuerpo di gobierno di investigacion y di persecucion mester a keda activo. Aki nanan marihuana a bira e practicamente e subject pa por a mantene e cuerpo aki na bida. Hunto cu cannabis nan a pone hemp y tur esaki tabata e den e caso aki a wordo stimula door di e compania DuPont cu tabata mira un competencia grandi den loke ta e fibranan natural di hemp pa pa competi cu nan productonan sintetico. Dje nan paki ta historia via United Nations marihuana a wordo criminalisa, hasta a wordo asocia cu cambionan di di personalidad cu lo bay haci daño na humanidad. Esey a wordo sembra den nos y a nos den nos cultura a adopta e keremento ey y awe nos no ke tende mes of yega cerca di loke ta e cannabis, marihuana den su totalidad. Ainda mi ta corda un ex minister a bisa ni e simianan e no ke legalisa. Pero en fin, nos tin dos experto cu ta bay papia ariba e tema y ta bon pa nos comprende Ku awor aki nos ta bai vota pa un próksimo gobièrnu i e proyekto di cannabis keto bai ta status quo. E ta pegá, no solamente pegá, pero e inisiativa di arubianonan yu di tera ku a spesialisá nan mes den e materia i sa kon pa kana e kaminda internashonalmente a wòrdu botá un banda i a duna preferensia na paisnan ekstranhero. Ku e pensamentu aki nos ta bai kuminsá e tópiko i mi ta duna un bon biní na Shemy Oduber, aktivista i tambe sosio di Aruba CBD i nos tin nos amigo Gino Wauben ku ta nutrisionista i trainer. One love mi ta yam'el en bèrdat. Danki pa aseptá e invitashon. Masha danki semper pa e invitashon. Semper ta un honor pa mi ta aki nan acerca bo. I mi ta semper mi ta follow bo program pasobra e ta al caso i e temanan ta hopi interesante. Osea i hopi di temanan aki ta temanan ku ta toka nos pais. Pero atrobe masha danki pa e invitashon i nos ta kla pa papia un poko over di e tema. Nos ta bai mesora ku Shemi, nos ta komprendé Shemi ba profundisá bo mes hopi den loke ta e tema di di cannabis i biniendo poniendo aserka mi introdukshon kuminsá guia nos i eduká nos ariba unda nos ta pará na Aruba ku cannabis i si realmente e ta un alternativa ekonómiko pa Aruba. Pa mi papia di e alternativa ekonómikonan Bo tin ku bo tin ku tene den kuenta e supply ku demand. Si Aruba tarda hopi i e demanda pa e produkto medisinal cannabis wòrdu yená dor di otro paisnan, e ora nan ta nos nos ta manera vis achter het net. Nos ta laat. No ta algo cu bo por warda y tuma bo tempo si bo kier haciele un pilar economico. Bo mester ta early in the game, tempran den e wega. Bo mester tin un netwerk global cu companianan global cu potencia, pasobra una bes cu e companianan cu ta e playersnan global a haya nan supplynan caba pa locual cu ta e demandanan cu nan tin, bo ta bo ta lat. Dus tempo ta di di suma importancia si nos ke haciele un pilar economico. Kiko ta e grado di difikultat, Chemi, ku realmente nos tin tres aña i mei i ainda nos no por a rònt af e koki? Mi sa ku tin hopi kos mará na leinan, na, splika nos di esei. Sí. E básikamente tur kos ta sali fo'i di e tratado di diesnuebe sesenta i un, ku na ingles nan ta yama e Single Convention on Narcotics, kaminda ku 196 pais a firma un tratado. Asina ku bo firma un tratado, den e leinan internashonal tratado ta bai te asta riba bo konstitushon. Bo ta mará na dje. Kiko a pasa ku e tratado ei di 61 nan a kriminalisá e cannabis i e hemp. Hemp ku cannabis ta primo di otro. Marihuana no ta hemp. Marihuana ta cannabis y hemp tambe ta cannabis, pero nan dos no ta e mesun cos. Nan ta totalmente inverto. Ora cu den e cannabis bo THC, cu ta e parti medicinal, ta halto, e ta e CBD ta bou. Y den e hemp e CBD ta halto y e content di marihuana, di e THC, ta abou. Nan ta inverti. E ta e parti Di e yerba. psychoactive. Psychoactivo. Psicoactivo. Psicoactivo, si. Si, ta e parti psicoactivo. Pero e hemp cu e marihuana ta dos cos diferente, ta dos ta den e famia di cannabis. Awor, kico a pasa? Cu e presion mundial pa e beneficionan di cannabis a bira asina hopi cu ya United Nations no por a sigui cu e tratado manera cu nan tawata tine. Pasobra nan tawata tine e nan tawata tin e cannabis den Schedule One cu ta un droga cu no tin ningun uso medicinal p'ele. Rapòrtnan trae rapòrtnan, estudionan trae estudio demostrá ku esei no ta bèrdat. Anto ora nan e e manera mi ta bisa e dijk a kibra, nan no por a want'el mas. Anto kiko nan a hasi? Nan a habri kaminda pa e marihuana drenta medisinal pero bou di regulashonnan masha estrikto. I pa bo por eksportá bo bo produkto, bo ta mará na leinan sumamente estrikto pa bo por ta parti di e global economy di e medicinal marihuana. Dus ku e interkambio komersial por tuma lugá Bou di e tratado ei. Bou di e tratado ei i bou di e i bou di kondishonnan ku nan ta pone. Kada pais no tin e libertat di traha lei na manera nan kier, hasi manera nan kier. Nan no tine. E e ta wòrdu tolerá, pa nos bisa asina, e ta wòrdu permití bou di reglanan estrikto di kon e Cannabis ta bay wordo, e marihuana ta bay wordo Procesa. movi. E consecuencia di esaki anto, si mi ta comprende bo bon Shemy, ta pasobra cu inicialmente nos a criminalis'é y awor aki pa por a kibra e laso di crimen cu o e stigma di crimen cu e tin mará na dje, awor aki mester a traha acuerdonan con nos por bay acept'é. Bo ta kere cu Segun e proseso aki kana, praktikamente e lei por wòrdu abolí i kisas kada pais sigui su mesun rumbo, òf bo ta kere ku ta bai keda ampar'é? Medisina riba su mes, mundialmente, ta mará na leinan hopi i reglanan hopi estrikto. Ora bo ta papia di medisina, bo ta papiando di salud di hende. Anto, ku salud di hende bo no ta hasi wega. Dus bo no por bai traha bo mesun leinan manera bo kier pasobra ku bo ta papiando di medisina. Si bo ta papiando di e hemp ku ta un otro kos. Claro. Hende por haci loke nan kier cune. Pero cu e THC, e marihuana, si bo ta papia cune den e ambito medicinal, ta bay ta onderhevig, ta bay ta wordo someti na e mesun reglanan y controlnan cu tur otro medicina tin. Mi por hasta añadi, no, nos por añadi na esey tambe cu pa haci esey mester bin cu No, manera Samuel a bisa ku mester koi e parti di lei ei pone den un otro. Anterior nos tabata papia wori di e Kruiden en Warenwet. Mi no sa si nos por papia riba esei, pero esei ta un parti importante di pakiko e lei aki ta keda den ku si nan no por hasi nada kuné nan tin ku pone un kaminda. Entonces esei ta parti ku nos a papia di dje tambe. Si na e convention, si na e verdrag aki, na e tempo ei, a wòrdu saká kaba, i ora awor ki kaba nos por ta clean. Pero nos nos tin ku ponele komo un den un otro lei pa e por wòrdu pasá akinan. Práktikamente loke bo ta splikando einan, Gino, Ta esei ta loke tin nos wantá, ku nos nos no ta haña e vialidat kon e cannabis oil òf kon henter e proseso ta kana. Wèl ta sinti ki kuné ku nos tin ku e lei ku tin kaba ku a wòrdu hasí nos tin ku ora nos bai saka paso dordat ku e lei no ta asina strikto nos tin ku saka esei e lei fe di e verdrag ku tin einan pone den otro kaminda pa nos por traha riba e lei ei. E lei ei no tin no tin un un Kruiden en Warenwet. Nos ta kinan afiliá ku Merka, mayoria bia ku FDA. I ami pensamentu riba FDA ta ku hopi kos ku FDA a a saka kaba ku nos ta nos ta nos ta tuma ku nan tambe hasi masha hopi recall riba nan kosnan. Ke men bijvoorbeeld na Hulanda nan no ta akseptá tur produkto di Merka, manera nos ta akseptá akinanan. I nos i bo ta mira e nos a papia di E salud di e merikanonan tambe ku kon nan salud ta, nan tin masha hopi obesidat, nan tin masha hopi kolesterol haltu i aki nan na Aruba tambe pabia ku nos ta den FDA. Pero si nos tin un kruiden en warenwet ku ta kontrolá kiko nos ta bin, kiko kuminda nan ta bin kinan, ki kruiden ta bin kinan, anto yori nos por ta mas strikto riba loke nos hendenan ta kome i loke nos kon nos e ta e ta bai basá tambe riba health care no. Dus e kruiden en warenwet mester wòrdu instaurá aki na Aruba ku no tin. Sí, ku no tin. I esaki parlamento mester bai vota riba dje. Ok. Na 86 Aruba disidí di ku e no ta bin ku su kruiden en warenwet, anto e ta bai sigui FDA. Awor ku nos ta kiko 35 aña despues, mundu ta evolushoná, kosnan ta wòrdu kambiá. Nos por wak ku na Europa, kontinentalmente, e kuminda ku e populashon ta haya pa kome ta muchu mas limpi ku lokual ku ta wòrdu permití na Merka. Algun ehèmpel, pestisidas, galiña ku ta wòrdu labá den klorin, GMO, genetic manipulated, no ta ser permití na Europa. Será p'e. FDA a bira hopi komersial. Anto dor ku nos ta sigui e rumbo di FDA akinan na Aruba, nos ta haya hopi produkto akinan na Aruba ku na Europa no por drenta. Dus nos ta kome loke ku e merikanonan ta kome. Awor no ta ningun sorpresa Ku nos ta lokual nos ta kome, lokual nos ingerí ta afektá nos kurpa na bon òf na malu. No ta ningun sorpresa ku nos kosto di salubridat públiko akinan na Aruba ta asina haltu i e ta serka ku esun merikano. Pasobra ku nos loke nos kome ta influensiá. Mi por comprende con Hulanda ta haya cu nos costo di salubridad publico per capita aki na Aruba sumamente halto. Pasobra ora cu nan compara cu nan mes, nan costo per capita ta mucho mas abou. Sin bisa cu ayenanan bo ziekteverzekering, bo ta haya bril, bo ta haya psikiatra, bo ta haya psicologo, bo ta haya terapia, bo ta haya Tur, tur djente, tur tur kos aden. I na un prijs komparabel ku akinan na Aruba. Pero loke ku Aruba ta duna no ta nada kompará ku loke bo ta haya na Hulanda. Dus ku Hulanda kier bisa nos ku nos tin ku kòrta den nos gastu di azv sinku miyon pa pa luna, mi por komprondé. Pasobra nan ta kompará nan mes ku nos, nan no ta kompará nan nos ku Merka. Anto anto esei ta un punto ku ta hopi kardinal. Tambe mi tin ku añadí ku riba All Things Aruba Un un Facebook site ku tin pa turistanan kon nan ta bisa ora bo bai tal supermarket no kumpra e produkto merikano kumpra esun europeo kumpra esun hulandes e ta smak muchu mas miho e ta mas limpi asta e merikanonan ku ta bini kinan na Aruba ta rekonosé esei ku e kuminda europeo ta muchu mas mihó pa kome ku esun merikano. E ta interesante loke bo ta bisa i segun ku bo ta splika sheme, nos ta komprondé por ehèmpel di profeshonalnan aki na hospital mes ta papia ariba un nivel, anos na Aruba tin un nivel halto di kanser, nos tin un nivel halto di piedra den nir, pero halt, haltísimo. Continuamente operacionnan ta pa por elimina piedra for di nir. Y ta interesante pa bisa hasta cu e condicion ey ta presente den Caribe. No solamente na Aruba, pero den Caribe y sigur ora cu nos ta pensa kico por ta e razon P'esei ta tuma lugar, e ta pone mi pensa seriamente riba FDA. Televidentes, bo ta skuchando bo programa Al Caso. Nos ta, e palabra ku nos ta bai ta rekordá ta e Kruiden en Warenwet, ku nos a desviá for di dje i nos no a keda tene nos mes na e normanan europeo, pero nos a skohe pa sigui FDA merikano ku tur su konsekuensianan ku nos me tin ku soportá awor aki. Nos a sigui trata e tema ariba cannabis. Kua ta e bachi ku e ta bai haña bou di e kruiden en waarwet? Ora nos bek, no bai leu. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nomber ta Franklin Romero y mi ta orguyoso di ofrece bo un bateria proba y comproba pa mas cu dies aña aki na Aruba. Bo auto ta mas cu un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa haci mudansa, e ta bo baby stima. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolve bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rapido, facil y economico. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito scur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante di cannabis aki na Aruba, pa loke ta e regulacion di cannabis y gruponan hasta kier legalisa cannabis. Interesante pa bisa cu e ta wordo mira como un un alternativa economico banda di nos pilar turistico y e ta e ta un pilar viabel? Si, totalmente viabel. Na e prome parti di e programa nos por a comprende. Pa motibu ku e ta bou di e opium, e lei opiumwet ta hasiele un droga nosivo ku no tin ningun uso medisinal. Esei realmente a wòrdu kreá dor di Merka mes. Awor aki pa por a sak'é for di e bachi ei kriminal i kuminsá hasi uso di e azeta i diferente otro ingredientenan di cannabis pa yuda hende ku nan salud, mester a mester sak'é for di e bachi ei. I ta juist e Kruiden en Warenwet ku na aña diesnuebe ochenta i seis A nos na Aruba a prefera di keda leu for di dje i bai ku FDA, ta juist e Kruiden en Warenwet mester bin bek wordo inkorporá den nos sistema pa asina ki e por traha kaminda unda ku e por bira efektivo. Mientrastanto Aruba realmente e sembra e siembra di cannabis na Aruba ta grandi ilegalmente y nos no ta papiando solamente di e siembra pa loke ta marihuana recreativo, no, marihuana medicinal e ta bay asina leu cu nos tin caba na Aruba profesionalnan cu ta atende cu cannabis ariba e nivel medicinal hasta di hibe na otro islanan pa yuda esnan cu tin mester di dje urgentemente. Anto, esey mi ta bay puntra tog Gino pasa nos un tiki riba e aspecto ey di e Kruiden en Warenwet y con e ta bay activa y habri e portanan pa nos cunsa mir'e viabel den aki un par di aña. Ok, well, ami ta kere y mi semper mi a kere den esey, ami kere cu educacion ta algo hopi importante. Bo sa paso no solamente educa bo pueblo, pero esey ta hopi importante, pero bo tin cu educa bo dokternan, Bo tin ku eduká bo apotekersnan, bo botikanan, pasobra e dòkternan, si bo ta bai legalisá, legalisá òf legalisá i regulá, bo mester ken komo un dòkter ta bai resetá un produkto ku e mes no hasi hopi study over dje. Ounke mi ta respetá tur nan study ku nan hasi naturalmente, pero tambe e parti di herbal ta hopi importante. Anto yori e parti di educacion riba e topico aki ta hopi importante. Y dus no solamente e pueblo mester wordo educa riba dje, pero nos, nos. Dus como medico di cas cu a studia medicina, quimico si nos yama asina. Correcto. Practicamente mester bay habri un porta nobo y bay y misa cu practicamente e na mundo tur esnan cu ta cu cu marihuana medicinal a cana basta leu den dje caba. Sí, claro, di manera paisnan nos bo menciona Colorado mes, Colorado well, no papia di economia, pero nos papia di economia di Colorado, hendenan ta hañando tax return, nan ta haña placa bek di belasting di e benta di cannabis medicinal. Esei tambe nos por hasi akinan. Bo ta hopi importante ku nos wak ku nos ta kambia e òf pone un kambio den e lei unda nos por pone e kruidenwarenwet ku ta hopi importante i manera Shami a bisa tambe e ta no solamente e ta bai yuda den e parti di pa cannabis pero tambe den otro produkto ku nos ta traha akinan tambe manera tropical bas e pika ku nos ta traha akinan ku por wòrdu eksportá ku hopi hende ta gusta i E parti di kruidenwarenwet tambe ta pone un kaminda unda bo ta kontrolá e quality di bo produkto. Bo ta sertifiké. Sí, pasobra awor ki bo a bisa, bo ta haña hende, hopi hende ta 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 krese e mata, hopi hende ta traha e zeta, pero kiko, kon bo sa kiko tin den zeta, kon bo sa ke e gai kiko a trah'é, bo sa, i pa un hende ku tin doló òf e tin epilepsia, ku tin desesperashon ku doló, Nan ta bai tuma, nan ta bai busk'é, nan ta tum'é unda ku ta. Anto e polisía e persona no usa e right, e e bon kalidat di alkohòl, òf el a usa un isopropyl alkohòl ku ta nota e kos, ku ta e nota inwendig. O sea, tin hopi kos. Òf pa rendié ku olive oil tambe, na gran eskala, ku niun efekto. No, pasobra bo bo dilud'é, òf komo dice, bo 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 hasié ménos ménos sterki, ke men e no ta bai traha ku e aktividat, ku e efektividat ku e mester traha kuné. Dus ami ta kere tur kos ta kuminsá ku edukashon. Dus e parti di edukashon ta hopi importante pa mi i mi ta kere ku meneer Oduber tambe lo ta. Komo por habri mas? Lokual mi kier a remarká, añadí mas bien, ta ku hopi médiko studiá Tur respet pa nan, pero na universidad ora cu nan a haya nan educacion pa medicina, e endocannabinoid system cu e ser humano tin no tabata ta un materia cu nan a studia den e universidad. Nan a studia e medicina petroquimico, sintetico. Nan no a studia e endocannabinoid system. E endocannabinoid system ta, nos tin dos sistema endocannabinoid. Endo ta gewoon intern cannabinoid. Nos curpa ta supos di ta trahele. Nos ta supos di hayele den nos nutricion. Anto esei a wòrdu diskubrí pa un profesor israelí na aña diesnuebe sesenta i ocho. Pero e no, el a diskubrí pero e no tabata sa e funshon di pakiko nos tin'é. Ta te den añanan nobenta nan a bin haya sa ku e endocannabinoid system ku nos tin ta pa nos salud, ku ta yuda nos immune system i ku ta hasi hopi otro trabou den balansa nos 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 kurpa pa kura su mes etcetera etcetera. Dus e dòkternan ku tin no ta kinan na Aruba so, tur e kamindanan ku nan a introdusí E cannabis medicinal, bo tin expertonan, profesornan cu ta bay giranan tur caminda den mundo pa duna scholing, bijscholing riba e endocannabinoid system, con e ta funciona, etcetera, etcetera, kico efectonan ta cu hopi di nos dokternan cu tin Por lo menos dies aña caba cu nan a caba nan estudio, no a hayele, ta te den aña nobenta ney, algun pais a cuminsa duna e endocannabinoid system como les na universidad pa dokternan. Anto esey ta e problema grandi cu tin. Pasobra si nos ta bai hacia un remedi, e mester wordo prescribi door di un dokter, bo tin cu ayele na un apotheker, pasobra asina remedi ta wordo regula, y ni e apotheker ni e dokter no tin conocimento di e materia. Di e materia, si. E ta un di e knelpuntennan cu nos tin prome cu nos por por hacié. Awor, e kruiden en warenwet, men ta bisa na papiamento e yerba malo ey, un yerba. Ta un kruid. Anto e tanto e hemp como e cannabis ta hoort thuis den e kruiden en warenwet. Te zijner tijd, na su debido momento, cada un di dos lo yega y end up eyden. Anto ora ta bira parti ya caba di nos nutricion. Tanten cu no yega eyden, no ta bira parti di nos nutricion mas. Dus, e kruidenwarenwet sumamente importante, no solamente pa baha e kosto di salud per capita ku nos tin akinan sumamente alto, pero e ta importante tambe pa e kalidat ku nos ta bai produsí. Meneer Gino a bisa awor, stropi kalbas, ami ta kòrda tempu ami ta chikitu, ora mi tin un tiki tosamento, slijm na mi pecho, ta stropi kalbas mi ta haya, pero e tabata stropi di kalbas. No e kosnan awa ku nos ta haya awendia. Okay? Anto nos no sa kiko tin aden. Nos no sa kiko tin aden, pasobra tur hende ta trahe no tin sertifikashon, kontrol. Kontrol. Nos ta haya nan tur kaminda den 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 supermarkets. I no solo e stropi kabas, hopi otro produkshonnan lokal ku no tin kontrol, no tin sertifikashon ta end up riba e supermerkadonan shelfsnan sin kontrol. Ta duna un ehèmpel di e pika fresku. Turistanan merikano ta bin e pika di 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 papaya, den madam. Nan ta bin kuné, nan ta bai ku nan na liter. Ora mi ta wak nan den supermarket, mi ta wak riba Facebook kon mi tin ku hiba, mi tin ku hiba, mi tin ku hiba, mi tin ku hiba. Aruba tin e posibilidat di eksport'é. Pero pakiko e kompanianan akinan na Aruba no por eksport'é? Pasobra nan no wòrdu sertifiká, nan no wòrdu kontrolá. E esei ta konta pa e cannabis tambe mañan ora ku nos tin ku kultiv'é i mand'é afó. Dus e lei di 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 Kruiden en Warenwet ta habri masha hopi kaminda pa ekonómikamente nos por desaroyá nos pais. Bo sa Shemy, awor aki ku nos ta nos ta mirando e Kruiden en Warenwet ta pone mi pensa ku mi mester tin un kuerpo su tras tambe hasiendo un trabou di investigashon i di sertifikashon. Por ehèmpel, nos ta un isla asina chikitu, i den den e scope ei mi ke hasi bo pregunta, nos no por importá karni di Uruguay ni di Brasil, pasobra nos tin ku kumpra e karni ku ta wòrdu sertifiká pa Europa òf pa Merka, unda ku nan den nan organisashonnan a hasi e huiswerk kaba, anto pero esei ta esei ta limitá nos. di por kumpra un karni di mesun kalidat, pero mas ekonómiko. Mas ekonómiko, klaro. Kon nos ta bai hasi si nos no por ni kontrolá, por ehèmpel, karni, kon bo ta bai kontrolá bo kruiden en ware wet pa un isla asina chikitu? Ki ta e kuerpo ku bo mester tin en place pa por hasi trabou ei? E klaro tin un kuerpo, pero ora bo hasi uso di e oportunidatnan ku e kruiden en ware wet ta duna bo, e return riba e investment ku bo tin den e kuerpo ei ta segun abo mes lege bai. Awor e reglanan ta wòrdu traha no dor e politikonan. Tin poderesnan aheno ku ke kuida nan interesnan komersial, industrial, kon ku bo ke yam'ele. Anto eseinan ta esunnan ku ta hunga e wega di esei no, pasobra esaki, esaki si. Nan ta influensiá polítika, nan ta influensiá te asta e instansianan gubernamental konserní pa nan saka probecho personal for di dje. I esei ta e problema ku tin no aki nan na Aruba so. Tur rond di mundu. Claro, sigur sigur. Den mi introduccion di e segunda parti nos a papia cu Aruba ya caba, nos tin un experticia basta formal di loke ta e fabricacion di di cannabis oil y nos sa cu tin hopi storianan di exito pa loke tabata tratamento di e azeta cannabis mes. Mi por a wak den mi celular sigur un video cu ta wordo comparti con un persona cu tabata sufri, cu ta sufri di Parkinson severo. Den cuestion di un par di minuut por a trankilisa e cannabis oil completamente. Anos tambe mi conoce. Bo sa, esey ta algo cu ta pasa na Merca, pero nos tin casonan di nos kinan, Gino. Casonan di Dios y testimonionan. Bisa mi tòg algun ku bo sa di nan ku ta storianan eksitoso, ku un bon final anto. Ku un bon final. Amo a haña azeta mandá un amigo a bin trese azeta di Hulanda pa mi, anto pa kompará ku esun ku tin na Aruba i nos a disidí un señora duna su yu muhé e zeta ei. E mucha muhé ki ta haña na Aruba mas o ménos un diesinku pa binti atake di epilepsia pa dia. Bo ta kere, mi por laga bo wak e resa e testimonio. Aparele. Mi ten entre 30 minuut par'e completo, anto mas ainda mucha muher ki por a por a interactua cu su mama cu su tata manera nunca la haci entre un aña largo, den un aña largo nan no mira e resultado. Tin hende kinanan cu hasta cura nan cancer di cuero cu e zeta. Tin hende ka kura komo bisa epilepsia, ka slow down epilepsia, MS, tin hende ku tin fibromyalgia ku doló, tur eseinan, tin hende ku no ta drumi anochi, e medisina aki ta yuda nan. I tin asina tantu testimonios aki na Aruba, pero loke nos tin ku haña wak atrobe ku ta bin pa mi ta e edukashon. Si bo no eduká bo hendenan over di e topiko aki, semper e ta bai keda tabú. Dus awoki loke nos tin nos nos plan ta pa eduká i i i purba wak si nos por bin ku atrobe e e kruid den waterwet. Si mi mag di añadí. Semper. E oath of e dòk ke dòkternan ta hasi a wòrdu hijack. Nan ta duna bo Por ehèmpel, bo tin doló di lomba, ta duna bo un pildo p'e. Esei tin su side effect, doló di stoma, ta duna bo un pildo p'e. Asina bo ta bai ku un problema, bo ta end up ku sinku, seis remedi. I yun ta yuda bo, pasobra e e petrokimiko, e industria di ta treat e symptoms, no e root cause. Den den yerba e ta net pa robes. E ta treat e root cause sin side effects nan negativo, nan tin hopi otro side effects nan positivo, anto esey ta loke ta e guera cu tin. Pasobra prome cu e farmaceutico a bin, nos mundo a existi pa miles di aña y nos tabata corda cu nos ta yama nan remedinan di tera. Anto ku remedi tera e ser e humanidat nunka a peresé. Awoki ora ku nan hasi e kambio ku bo a menshoná, nan a kasi hasi herbal medicine komo kriminal. I den esei. E cannabis tambe ta kai aden. Pasobra ta un di e yerbanan ku mi ta bisa ku tin hopi, pero hopi, pero hopi. Ami por duna testimonio di hendenan, hasta kachó. Di un kachó di un amigo di mi, e ta haña epilepsia. Mi a bendele un bòter di Dina Veres di Kòrsou, sòri pa e propaganda, pero di Kòrsou di dos punto shete sinku por shento, e kachó ta haña epilepsia mas. Tur dia ta haña un gota en ta haña epilepsia mas. Bo papia esei di hende tambe, bo papia di hopi malesa ku e ta yuda nan. Un medisina ta tapa e un pleister, ta trita e symptomsnan, nos kier e quick fix. I e otro ta trita e rais di e enfermedat. Esei ta e diferensianan kardinal entre e dosnan aki. Ora ku e herbal, ku e food supplementnan a kuminsá krese, bira grandi, GNC, tur e nutrition stores nan, tur e kos nan, bo a haya ku farma disidí, if I can't beat you, I'll buy you out. Claro. Exactamente. Televidentes, bo ta mirando bo programa Al Caso, nos ta tratando un tema sumamente interesante. Remedi tera. Nos sa, por ehempel, watapana, e fruta di watapana. tabata práktikamente usá pa kura herida instantáneamente, pa nos pa nos por pa nos por eksager'é. Nos ta bai trata e tema di loke ta cannabis, siembra di cannabis na Aruba, i sigur nos ke trata e oportunidatnan ku a wòrdu nengá na e lokalnan, na e yunan di tera, pa por ehersé tambe i tuma parti tambe den algo ku ya nos ta hasiendo. Esei mas. Ora sa bek. Chicho, bo ta actuando hopi exagerá. Así normal, sua. Shh, abo cu bini bon, no? Airsoft na JR Auto Center cu variedad di replica y accesorio pa bo deporte na e miho prijs y cerca di bo. Cargamento nobo a yega. Airsoft na JR Auto Center. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan Olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba, ofreci pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e necesidad cu bo tin. Duna bo cas e sentido di frescura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na cuarenta kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma ki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofrece shock absorber di e marcanan KYB y Power di alta calidad pa tur marca di auto na prijsnan hopi solidario. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Siguiendo den e tema di cannabis, en berdad. Ta nos ta bai tin kasi cuatro aña unda cu e idea di cannabis a cuminsa surgi den gobierno y cu practicamente a cuminsa e tur integrantenan di gobierno a cuminsa mira den e mesun direccion y mira ariba e factibilidad cu esaki tin di bira un pilar economico. Sin embargo, nos ta comprende cu for di su inicio Cannabis ta wordo asocia cu miyones di florin. Asina tabata asocia cannabis. Tabata tin deseo di trece algun vergunningan afo y nos kier hasta a paga deficit presupuestario cu e vergunningan aki cu mester wordo bendi. Finalmente nos sa di un grupo local Cuatro persona cu a lanta un compania cu yama Nos Mes Por, cu tin experiencia y conocemento ariba e tema, practicamente pa motibonan tecnico no por a bini rond y a nos mes den nos mesun pais no tin e oportunidad pa surgi y demostra con adelanta nos ta ariba e tema. Awor práktikamente gobièrnu ta habri man pa Canada i awor aki nos ta komand'é ku Canada ta bai aloká un tereno basta grandi p'ele pa kuminsá ku un industria ku eigenlik nos mes por. Ta komo si fuera nos ta ripití loke ta tuma lugá den nos industria primario ku ta turismo. P'esei no ta e tema. Ora nos mira e posicionnan ocupa, en berdad nos no ta mira localnan, pasobra den bista di nos mes nos no bale. Laga nos puntra Shemi. Nos sa cu Shemi mi ta e preguntanan, e pregunta cu mi ta haci mi sa cu ta bay toca bo personalmente, pasobra mi sa e e iniciativa y e deseo cu bo tin pa por a yuda hasta bo mesun hendenan. I i unda ku tur rubiano por a partisipá den esaki. Pasa nos un tiki ariba henter e situashon, Shami. Te. Ta asina ku nos a yega na Prome Minister pa medio di un parlamentario. El a duna nos e mensahe ku nos ta traha un Economic Impact Study. Nos a laga traha un Economic Impact Study dor di un fiscal jurist Arubiano. Nos a dun'é tur e datasnan ku ta tin mester. Pero den nos presentashon di e Economic Impact Study nos a hinka nos plan, business plan tambe den, di biaha, two in one. Den e business plan nos a proponé ku nos ta bai bende 14.000 shares, akshon, na Arubianonan. Nan ta bai bira doño di e kompania nos mes por. Anto asina nos por a trese tambe e personanan ku ta den e merkado negro, nos por a trese nan aden kaminda nan ta sigui hasi loke nan ta hasi pero di un forma legal i no ilegal. Tur e transishonnan den cannabis rònt di mundu ta saka e ilegalidat i kele den e legalidat. Esei tabata nos intenshon. Asina tambe e plaka ku ta wòrdu ganá ta keda akinan na Aruba i ta bai sirkulá aki Kontrario na e otro industrianan ku nos tin i tabata tin, kaminda ku estranhero ta bin invertí, hasi uso di tur e fasilidatnan, tur tur kos ku nos tin pa ofresé nan i despues tur kos ta bai bèk pafó. Ami ta kier bisa asina, nos ta yama nos mes One Happy Island, pero nos a para bira One Service Island. I e rubiano mes no ta haya oportunidat otro ku ta djis un simple trahadó. I esei nos kier a kambia. E ta un paradigmaverschuiving den e manera ku nos ta pensa i kon nos ta aktua. Ta nesesario pa akinan na Aruba nos kambia nos manera di pensa i aktua i duna honor i rekonosimentu na e rubianonan aki. Pasobra ku mi sa di rubiano ku tin diesocho aña ta riska su libertat pa e por planta, pa e por traha azeta, pa e por yuda hende ku nan salud. Anto awoki ku esei ta bai bira legal, bo ta duna un estranhero anto bo ta laga e rubiano ku a riska su libertat. Yuda hende. Bo ta skohe tira un banda? No ta manera. Kua ta e promé opstákulo, Shemy, ku boso a konfrontá tras di e proposal ku boso a duna? Ok. Awor ta un proseso. Ta e request for expression of interest. P'esei nos a pas'ele. Nos a wòrdu pasá den e último seis o shete hendenan ku ta serio, ku sa di kiko nan ta papia, ku por hasiele. Ora nos yega na e reunion ku e screening committee, nan a bisa nos ku Economische Zaken ku Centrale Bank ta yega muchu problema pa nan kontrolá 14.000 akshonista. Pakiko mi ta asina awoki? Pasobra e kompania kanades ei tin 52 mion akshon. Kon Central Bank ku Economische Zaken ta bai kontrolá nan? Pero nan si por bin, pero anos no. Anto mi ta sinti ku gobièrnu mester duna e rubiano rekonosimentu, tin ku saka esnan ku den ilegalidat hinka nan den e legalidat i pa tur e plaka keda akinan. Mi no ta kontra di samenwerking ku estranhero, mi no ta kontra kontra di invershon estranhero tampoko, pero meskos ku tur otro vak Nos no por trese un kòki for djafó si tin un kòki rubiano ku por hasi e trabou. Si ta un trabou ku e rubiano no por hasi, mi por komprondé ku bo ta laga otro hende bin hasié. Awor Shemi tin otro inisiativanan lokal ku tabata tin nan mesun kapital i a wòrdu nengá tambe? Sí, mi a komprondé ku tabata tin un grupo ku ta kapital ta kla, pero e konosimentu di e materia tabata pober. Anto e dor di ku nan no tabata sa kon pa hinka nan economic impact study, nan sifrasnan, nan no tabata klòp ku e realidat, nan no a wòrdu tumá komo serio. Pero kapital ta tin kaba. Tin varios grupo ku tin e kapital. Nos diferencia di e grupo Nos Mes Por ta ku atrobe nos no ta bai haya e kapitalkrachtignan ta kohe e bolo bai kuné, anto e rubiano chikitu no ta haya un chans di partisipá komo akshonista den e ekonomia i nos ta wòrdu usá solamente pa ta konsumidornan. I esei tin ku kambia. E paradigm shift, e paradigmaverschuiving mester pasa na Aruba. Pasobra Aruba ta un motor di ocho silinder ku ta trahando riba kuatro so. Dependiendo kua gobièrnu ta na mando, nos ta paga e kuatronan aki, nos ta sende e kuatronan aya. Ora ku e gobièrnu kambia atrobe, nos ta paga e kuatronan aki, nos ta sende e kuatro aya. Aruba no a traha riba ocho silinder Yega su kapasidat di lokual e por yega na dje pa via di e mentalidat akinanan ku falta di union. Esei ta kosnan ku tin Aruba no den tur sort di problema. Boy, ami a yega a lesa un bumper sticker ku ta bisa envidia ta mata mi. No sa si esei ta berdad. Pero kiko bo ke agrega? Ami kier a agrega gewoon e parti di e accionistanan. Ku nos kier a hasi el ku nos ta spread e plaka, nos ta Parti e placa door di e shares na Aruba mes. Anto cu e stagnacion tawata na economische zaken, pero si mi ta casi sigur cu tin mas cu diesun, mas cu 14.000 hende kinan cu tin un bank account cu awor gescreen caba door di un banco. Awor kico e issue ta di no por No ta cuestion cu nos ta tuma cash, no. E placa, ora bo cumpra un accion y kico cu bo cumpra bo tin pa manda e placa notario. Si, correcto. Y e notarionan hopi bia no ta acepta cash, bo tin cu haci un transfer. Transfer. Anto e banco cu caminda pa haci e deposito, ta nan tin cu know your client screen e procedente di e placa. Una bes cu e drenta den e sistema monetario, ya caba, no ta problema di niun hende. Bo sa e parti ku mi a kere añadi. I pa un simpel 3500 florin. Ke men nos no ta papiando ni di sumanan grandi. Un pregunta sigur mi kier mi kier keda den e tema di nos merkado ilegal na Aruba. E ta un merkado ku ta kresiendo kada dia mas. Awor, por ehèmpel, nos sa ku e fuente di trabou a kòrta kantidat di kuponan di trabou I hopi hende ta sinti nan mes inkliná i atraí pa bai sembra nan mes. I nan ta hasiendo, nan ta hasiendo. Ku ami mes konosé hopi hende ku manera ku bo bisa ku a pèrdè nan trabou. I Awor ta hasiendo esei ilegalmente. Nan tin e chèns di bai bai wòrdu Sí, di pèrdè bo libertat. Pèrdè bo libertat, famia ta bai kai den problema. E instinto humano di sobreviví ta bai keda. Ta hasi tur kos, e ser humano ta hasi tur kos ke mes tin ku hasi pa e sobreviví. Klaro. Ounke ke ta kontra di su prinsipio, su moral ku su étikanan ke el a lanta kuné, pero den ora di nesesidat, di hamber, hende ta hasi kosnan straño. Awor Shami, kon kon e kanadesnan, si bo tin konosementu di dje, kon kua kua ta e normativa òf kua ta e e modo di empleo ku nan ta bai ta ehekutá e proyekto aki na Aruba? Kon e ta bai tuma lugar? Gobierno mester a provee tereno, esei mi sa caba. Sí, pero e Ki pret di cantidad di meters nan haña, e por e ehempel? pret e pret di henter e koki, i ta p'esei mi ta asina emocional, ta ku e kompania aki a a haya un L L un letter of intent, un memorandum. Memorandum, sí. Sí. En haya permiso mi ainda, en pone un bloki ainda, ya el a bende su kompania ku un otro kompania kanades kaba. Anto. Se yama e negoshi start caba. Start E caba. negoshi nan no pone ni un bloki. Si. I ya caba nan a e toekenning ku nan haya, ya nan bende caba. Anto esei ta e kosnan ku mi ta bisa. Esei ta parti di negoshi tambe, no? Tin hendenan ku ta simplemente inisiadornan i despues pasedor di otro. Anto ken ta esunnan ku ta sali perhudiká? Sali perhudiká? Si. Ta e pueblo. Si. Ta nos, esunnan ku por. Ke men si nos deal ku know-how, e kuerponan ku ta investigá nos mes por i ku a kore af, awor e grupo ku a deal kuné praktikamente ya ta pafó di e bel kaba. Awor ta otro kompania. Sí, korekto. Pasobra esunnan ku, ami no ta por bisa bo Mi no ta sa. Ami ta yama un Asina nos a strowman. bende. Ai ta un Asina nos a strowman. bende proyecto di Un strowman era. Asina nos a bende proyecto di Green Corridor tambe. Ate Identico. Ate Identico. Identico. Kiko diferencia ta? Kiko diferencia ta, sorry, ku e esun den terenonan? Si. Mesun kos e ta. Bo ta kohe un kos, bon hinka ñun sèn, baha yele, ba bendele, gana plaka, i bo hasi nada p'e. Bo no hasi nada. Awor ku bo ta haya un tereno i bo ta trah'é, bo sudó, desaroy'é, Hasi komersio kuné ta ok, pero esaki no ta nada diferente ku bende un tereno di pueblo pasobra un vergunning a wòrdu duná, anto e vergunning wòrdu bendí ku otro hende. Ya la bai. Nos tin un minuut i mei di programa, kiko bo kier, ki pensamentu bo kier keda tras? Ami ta kere, si, ami ta kere den un sosiedat husto unda e regulashon i o legalisashon i regulashon di Tur droga mester basá riba siensia, salud, kompashon i derechonan humano. Ami ta kere ku, i tambe otro kos mi ta kere masha simpel, si nos si nos mandatarionan òf nos parlamentarionan òf nos politikonan no tin e e durf, Pueblo, laga pueblo disidí den un referendum, manera nan ta hasi na Suisa. Na Suisa nan ta hasi el pa infrastruktura, pa salubridat, pa pa tur sort di kos nan tin e pueblo ta disidí. Anto politikonan aki ta traha pa nos, nan ta traha pa pueblo. Wèl, hasi un un over di cannabis, puntra pueblo, ta laga pueblo disidí. No ta vox populi, vox dei. Claro. Dus. Chairman, como ke? Mi tin ku bisa ku na Aruba hopi biaha politikonan ta kick the can down the road pasobra nan tin ku tuma desishonnan ku no ta popular ta kosta nan voto, anto nan ta keda kick e problema down the road. I nos si si e politikonan no ta durf di tuma desishonnan ku mester wòrdu tuma, Laga e pueblo tum'é. Pasobra niun politico por wòrdu kulpá di nada i nos por sigui progresá i deal ku e kosnan ku mester wòrdu gedeal kuné. Shemy, mi kier agradeci bo pa por a acepta e invitacion y bin comparti un tiki di bo preocupacionnan. Danki p'esey. Gino, mescos pa bo. Danki un bia mas. No, y en berdad mi ta spera cu nos por sinti un bia mas, pasobra nos no a papia ni di cannabis recreacional ainda. Ainda. Pasobra e tin un parti tambe no solamente cu ta recreacional. Ami ta believe y mi ta kere y tambe worde studia cu tur uso di cannabis ta medicinal. Na fin di dia. Si, si bo no comprende e ciencia su tras of no, pero purba di educa bo mes, mi ta bisa tur hende, semper. Televidentes, di e manera aki pues nos ta, boso ta e hues. I nos por nos mes ta testigo di mira kon nos ta trata nos mes, kon nos mes ta trata nos mes. Ora ku nos mes por, realmente otronan ta mira ku nos no por. En bèrdat, ku dolor nos ta sera e programa aki, pasobra en bes di nos komo pais bai dilanti, nos ta atrobe baha kabes i mira e mas importante, esnan ku ta bin afó ku nos mes. Komo si fuera nos no ta kere den nos mes. Danki pa mira, danki pa skucha. En bèrdat mi ta invitá bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha. Ku Dios ke.